Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn mơguah lơ 25 blan 7 thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn sing pring mơguah anai kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hăng tơlơi ră ruai kâo kiăng ƀing ta hmư̆ laih anŭn ƀiădah hloh hloh ta nao pơ hmua, pla plôm, laih čŭ pơdai, laih anŭn kai mơ̆n anai tih ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn mơguah anai hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi tŏ mông anai ƀiădah anŭn kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta. Yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta đaŏ kơ Ơi Adai hiư̆m pă bruă ta ngă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng kâo, mông anai ƀiădah kâo thâo hăng tơlơi gleh glar kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta, ƀiădah mông anai ƀing ih dŏ jĕ hmua pla plôm laih čŭ pơdai, ƀiădah anŭn jĕ mrŏk plôm. Hrup anŭn mơ̆n, mông anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta kiăng thâo hluh, yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng mă hăng tơlơi hiam klă mơ̆ng Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀiădah ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng ngă tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng. Hrup anŭn mơ̆n abih bang tơlơi hơdip kơ kâo wơ̆t hăng ƀing ih, wơ̆t hăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ kơƀah soh sel. Samơ̆ hăng tơlơi kơƀah anŭn met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta rơbuh ta tơgŭ, rơbuh ta tơgŭ, laih pơkra tui brư̆ brư̆ brư̆, hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi hơdip kơ ană phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Dêga kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Hrup anŭn mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, ƀiădah đưm đă đă hlâo dih ta pơmĭn hăng tơlơi soh sat, samơ̆ mông anai pơplih bĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ta, pơmĭn bĕ hăng tơlơi bơngač kơ Ơi Adai. Hăng tơlơi anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng mă bruă, sa ai sa pran, yua kiăng đĭ ai tui pơanăp tih kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, laih anŭn hmâo tơlơi mơyŭn kơ Ơi Adai ñu pha brơi kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, tar ƀar lŏn tơnah ah. Mông anai, jing mơ̆ng hrơi anai, ƀiădah ih thâo krăn laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah đơ đam anih anŏk, ƀiădah anŭn dŏ čang rơmang hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Laih anŭn hrup anŭn mơ̆n ta čang rơmang, laih ƀiădah tơlơi čang rơmang kơ ƀing ta, tơlơi hơdip nao pơanăp. Ƀiădah anŭn tơlơi găn gao kơ ƀing ta, anŭn tơlơi rơgao pơklŏn, ƀiădah anŭn mông anai ta dŏ hăng gir tir kơ abih pran jua kơ ƀing ta. Ƀiădah tŭ hơdip amăng tơlơi lŏn tơnah kơ anai. Ƀiădah anŭn hrơi gao hrơi, blan gao blan, thŭn gao thŭn. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ bruă anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Tui ta ƀuh, ƀiădah anŭn hăng phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk, kiăng gir run, kiăng mă bruă kơ Ơi Adai hiam kơ tui hrup hăng Khua Yang Yêsu. Ƀiădah tŭ tơlơi tơnap tap hlŏng bơngăt rơngot hning, hăng hrup anŭn mơ̆n ta rơbat tui Khua Yang Yêsu. Ƀiădah tŏ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, hăng ta ƀuh laih anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta, mông anai dŏ hlŏng bơngăt dŏ hia dŏ rơngot hning kĕ tơgơi ơ met wa ayŏng adơi. Samơ̆ abih bang bruă kơ ƀing ta, brơi ƀing ta iâu laĭ tơdruă, brơi ƀing ta mă bruă tơdruă, hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta kiăng gir nao pơanăp tih, hăng tơlơi anŭn mơ̆n tơdah ƀing gơp ta rơbuh, brơi ƀing ta ring kơ ñu, laih pơdŏng đĭ kơ ñu, hăng tơlơi anŭn yua tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Mrô sa ta đaŏ kơ Ơi Adai, mrô dua ta mă bĕ tơlơi khăp, kơnuih khăp tơlơi pap, ƀiădah anŭn abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng tŭ nao pơanăp tih. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, hiư̆m pă lĕ bruă phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ đơđa lu mơnuih pơmĭn tui anai, ƀiădah pơmĭn tui adih. Samơ̆ abih bang bruă ta dŏ čang rơmang, Ơi Adai brơi kơ ƀing ta tơlơi dưi. Hăng tơlơi dưi anŭn met wa ayŏng adơi, ƀu djơ̆ mơ̆ng ană mơnuih, ta dŏ čang rơmang mơ̆ng Ơi Adai. Ta dŏ čang rơmang mơ̆ng Khua Yang Yêsu pô pơtao abih bang pơtao Ơi Adai rơngit. Laih anŭn ta dŏ čang mơ̆ng bơngăt hiam pô lŏm brơi ta pơhluh brơi kơ glô tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta thâo khăp tơdruă. Laih hăng tơlơi anŭn mơ̆n tơdah ta thâo khăp tơdruă sa ai sa pran sa jua, tơdah ta thâo hluh nao rai, samơ̆ abih bang bruă, ƀiădah anŭn bruă kơ ta ngă, ta thâo krŭp čung tơdruă. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta nao pơanăp tih ta kiăng hmâo, hăng mơnơ̆ng kơ ta duah či hmâo rơđah, laih hmâo tơlơi hiam, hmâo tơlơi bơngač, hrup anŭn met wa ayŏng adơi mông anai. Ƀiădah kâo thâo met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi kơ ta pơhiăp ră anai, ƀiădah anŭn đa hmư̆ ñu hă kiăng hmư̆, ƀiădah đơđa ñu ƀu kiăng hmư̆, đơđa ñu kiăng hmư̆ mơ̆n samơ̆ ƀiădah ñu huĭ kơ phung Yuan rŏh, laih anŭn ñu kiăng mă taih čăm kơ ƀing ta tơdah ƀu hmư̆ pô hlơi, ñu pơhiăp pơdŏng pơhiăp, ƀiădah anŭn pơ čar Thái, čar Kur, čar Amerika, čar Finland, čar Canada, ƀiădah anŭn čar Prang, čar Mi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng kơtưn hăng tơlơi bơngač. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta kiăng mă mơñum tuñ hlom. Samơ̆ ƀu mơñum met wa ayŏng adơi. Ơi Adai lĕ duah či mơ̆r kâo či ƀu khŏk măng pŏk brơi. Djơ̆ ană duah ƀañ pung brơi pơtâo, djơ̆ ană ir kâo kơ kan brơi kơ ala. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn ta dŏ čang rơmang. Ơ met wa ayŏng adơi. Kơjăp hăng Ơi Adai, rơbat hăng tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng. Samơ̆ abih bang wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ih tơdu soh sel. Wơ̆t hăng tơlơi hil nik, wơ̆t tơlơi ƀlŏng bơngăt, wơ̆t hăng tơlơi kiăng tăm tơ̆ tăm kơnar. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Brơi ta sŭ tơña, brơi ta thâo khăp nao rai, brơi ta thâo krăn kơ tơlơi soh kơ ƀing ta ngă. Hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta thâo krăn tơlơi soh kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai ta thâo ƀuh hăng tơlơi bơngač, laih anŭn ta kiăng glăm lui nŏ tơlơi kơnăm mơmŏt. Samơ̆ hiư̆m pă mông anai met wa ayŏng adơi. Ƀiădah phung djuai ania kơ ƀing ta, đa đa đaŏ, đa đa ƀu hmâo đaŏ, ƀiădah đa đa đaŏ, đa tơdu. Samơ̆ đa đaŏ, đa ƀu ngă tui. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta đaŏ gưt kơ Ơi Adai, samơ̆ ta tui gưt kơ Ơi Adai anŭn lĕ jing hiam. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta tui gưt kơ Ơi Adai, samơ̆ ƀu gưt ôh kơ Ơi Adai, ta gưt tơlơi yang sat tŭ yua. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn? Tui kâo pơmĭn, ƀiădah ta rơngot biă mă, wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ih. Ƀiădah tơlơi tŭ wơ̆t kơ ƀing ta, tơlơi blŏng bơngăt kơ ƀing ta, ta jao kơ Ơi Adai. Ơi Adai či phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơi Adai či bơngač kơ ƀing ta. Ơi Adai či abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta nao pơ anăp adih. Wơ̆t mông anai, ih čŭ pơdai, ih pla plôm, ih pla kơtor, ăt hrup anŭn mơ̆n lah met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ih dŏ čang rơmang ia hơjan ia lim mơ̆ng Ơi Adai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ih čang rơmang Ơi Adai brơi kơ ƀing ih tơlơi mơyun. Ƀiădah anŭn bruă hơget ih ngă, laih anŭn hmâo boh pla boh, laih anŭn ñu hmâo boh, laih ih pĕ pă ană pă kơ ih pơ sang. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ta thâo krăn sĭt kơ Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai brơi kơ ƀing ta ia hơjan, ia lim, laih khŏng phang tơdang lŏn, laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn amăng kơplah mông ih mă bruă, hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, tơdah ih mă bruă hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, ƀiădah anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta wơ̆t pơkŏn ñu muañ, laih đa đa djă čơnao ngă ñu ngă mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n, ƀing mơnuih sat ñu kiaŏ tui yang sat, ƀiădah ƀing mơnuih ta, mơnuih hiam ta kiaŏ tui yang hiam. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Brơi ƀing ta hơdơr djŏp anih anŏ ta nao. Ƀiădah ta nao pơ hmua ta iâu laĭ Ơi Adai, ta dŏ pơ sang ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, ta ƀơ̆ng huă ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, ta pĭt đih ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, yua kơ Ơi Adai phŭn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua kơ Ơi Adai pơtao abih bang pơtao, ñu dưi wai lŏn tơnah adai rơngit, ñu dưi pơhlưh pơjing djŏp ta rơmơnong. Hrup anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng gir, kiăng ƀuh kơ ñu. Samơ̆ kiăng ƀuh kơ ñu tơdah ta ƀu gir hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Hăng abih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta đaŏ kơ Ơi Adai brơi kơ abih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta khŏm lui abih bang, anŭn kah Ơi Adai ñu kiăng ta ră ruai tơlơi phrâo hiam. Tŏ tui dơ̆ng, tơlơi hơdip phung djuai ania kơ ƀing ta mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ta hmâo ƀuh, đa dŏ amăng sang krư̆, đa dŏ amăng sang mơnă, đa dŏ hăng tơlơi taih čŏm, đa ƀing Yuan klin ñu ƀu brơi kơ ƀing ta pơƀut hrŏm hơbĭt, laih jơnum iâu laĭ hrŏm hơbĭt. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ kâo, kâo ƀu hmâo ôh mơnơ̆ng hơget kâo či brơi kơ ƀing ih. Samơ̆ hăng tơlơi juh alum tơlơi pơhiăp kơ kâo, kâo kiăng ba nao tar ƀar lŏn tơnah. Kiăng thâo krăn, phung djuai ania kơ ƀing ta tŭ lơ̆m tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi blŏng bơngăt, tŭ tơlơi rơngot hning, yua kơ Yuan klin cộng sản ñu ngă sat kơ ană ƀôn djuai sang kơ ƀing ta. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n, kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, pơpă anih anŏ kơ ƀing ta kiăng thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt, laih anŭn kiăng djru tơlơi hơdip kơ ƀing ta nao pơ tơlơi bơngač. Tơdah ta thâo krăn kơ Ơi Adai sĭt nik mơ̆n ta či hmâo tơlơi kơnâo tơlơi rơgơi. Yua hơget lĕ tơlơi kơnâo tơbiă mơ̆ng ană Ơi Adai lĕ met wa ayŏng adơi. Ta ƀuh khua, ƀiădah ta ƀuh amĭ ama, ta ƀuh ơi yă, ta ƀuh met wa, ta thâo pơpŭ. Laih mơ̆ng tơlơi pơpŭ anŭn ta thâo krăn tơlơi soh, laih anŭn hăng tơlơi hiam. Ta abih bang tơlơi hơdip ană mơnuih ta, ta kiăng tơlơi hiam klă, laih ba truh kơ ƀing ta. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang ƀing ta. Mông anai, hlơi ƀu kiăng pơdrŏng kơ ƀing ta. Hlơi ƀu kiăng hmâo prăk kăk laih ta dŏ hơdip lŏn tơnah. Hlơi ƀu kiăng mă mơñum tuñ hlŏm. Samơ̆ bruă anŭn mơ̆ng Ơi Adai mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ih ƀuh laih kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Lu tơlơi blŏng bơngăt rơngot hning, laih lu tơlơi rơngot hning wơ̆t kâo pô, ƀiădah kâo dŏ tơdron har, ƀiădah phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư, ƀiădah anŭn dŏ hăng tơlơi tơnap tap, wơ̆t hăng ƀing pơ čar Mi dŏ hăng tơlơi mơak mơak oai, samơ̆ krĕk čăng, ƀiădah anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng kơtưn, laih blah glŏm đuaĭ anŏ sat, laih mă anŏ hiam. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta či nao tơlơi bơngač. Samơ̆ Ơi Adai ñu pơtă brơi kơ ƀing ta, kiăng ta gir lah, gir lah, gir lah. Hrup anŭn mơ̆n ta glăm kiăng pơkăl, ơ met wa ayŏng adơi. Đưm đă ră hlâo ih hmâo ƀuh laih abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Khua Yang Yêsu djai ƀơi kơyâo pơkăl, yua kơ tơlơi soh ană mơnuih đơ đam anih anŏ lŏn čar. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai met wa ayŏng adơi, ta tŭ tơlơi đaŏ kơ ñu, samơ̆ ƀing kơnuk kơna, ƀiădah anŭn ƀing sat ƀai ñu kiăng pơrăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta čang rơmang hăng tơlơi dưi kơ Ơi Adai wai lăng kơ abih bang ƀing ta. Samơ̆ tơdah mông ta čang rơmang hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ta gir iâu laĭ kơ Ơi Adai, laih mă bruă hiam kơ pơ anăp adih, hăng tơlơi anŭn mơ̆n Ơi Adai ñu kiăng kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn met wa ayŏng adơi, tơlơi kơtang anŭn ƀu djơ̆ tơlơi kơtang mơ̆ng drơi jăn kơ ta pô. Tơlơi asar ta muaih, ƀiădah anŭn ta lui hĭ gah bơngăt. Samơ̆ mông anai ta čang rơmang Ơi Adai ngă brơi tơlơi kơtang kơ ƀing ta. Brơi ta čang rơmang Ơi Adai mă brơi kơ ta tơlơi mơyun. Laih kơdŏng glaĭ ayăt kơ ƀing ta, kiăng mă bruă djơ̆, bruă hiam, bruă anăp pơ anăp adih. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kiăng sa ai sa pran, laih thâo khăp tơdruă, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng, djŏp anih anŏ ah. Mông anai thâo krăn bĕ kơ Ơi Adai, thâo krăn bĕ phung djuai ania kơ ƀing ta. Hăng tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng hrăm, kiăng nao thâo krăn. phung djuai ania kơ ƀing ta, amĭ ama ơi yă kơ ƀing ta, hăng ană bă ană čô kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu thâo krăn ôh phung djuai ania kơ ƀing ta, sĭt nik mơ̆n ta ƀu djơ̆ hăng tơlơi khăp kơ bruă kơ ƀing ta ôh. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tơlơi pơjưh tơlơi pơhiăp kơ kâo mông anai, kâo bơni kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo krăp lăng. Tơdah ih kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơr, ƀiădah anŭn đĭ ai tui ƀing ta pơ anăp adih, kâo rơkâo kơ ƀing ih đăng ký, laih chia sẻ, laih ba nao kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn, laih hăng tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng hrăm ruă tơdruă laih anŭn hrŏm hơbĭt. Laih anŭn met wa ayŏng adơi sa wơ̆t dơ̆ng kâo bơni kơ abih bang ƀing met wa ayŏng adơi hmâo krăp lăng. Laih hơ̆k mơak amăng hrơi anai, laih truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Laih anŭn bơni kơ ƀing ih, laih anŭn tŏ tui video, laih tơdah ih kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp. Hơ̆k mơak amăng hrơi anai, bơni lu.